Oh, cholo, ¿cuánto tiempo llevarán ahí, no? Pucha, para mí que llevan más de 100 años, ¿ah? Oye, ¿está grabando? ¡Ay! ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal, Cholo? Ahora sí, pásame el micrófono. ¿Qué tal, gente de Clan Huancayo? El día de hoy vamos a presentar otro gran videazo. Vamos a recorrer todos los parques acá de Huancayo y vamos a ver la reacción de la gente a un tema de coronavirus. Voy a empezar a tosear al costado de alguna persona. Vamos a ver la reacción que tienen las personas el día de hoy, mi Denis. ¿Y yo qué miércoles voy a decir? Vas a toser, pe. Lázalo. Me siento malo. A 1 metro, amigo, 1 metro. ¡Ay, qué miedo! ¡Ya me voy! Nicola Porchela, ¿quién es? Una fotito quiero tomar. Una fotito. Ay, estoy malo. Acá, para Clan Huancayo. Hay que traer medicina, Un poquito más, hay señor. que traer todo. Habla, señor. Junín necesita apoyo. El ministro viene a pasearse. Escucha. Claro, tiene que escuchar al ministro, tiene que traer acá apoyo a Junín. Apóyanos. Apoyo. Habla, pe, señor, habla. Abandonado. Apoyo. No se vaya, así como la defensa. Hay que ser de huevos, hay que traer apoyo, medicina. Falta camas UCI. Investiga a este Falta camas UCI. investigue. Señor, ¿quién está? Matías Brillo. ¿Quién? Señor ministro, Huancayo Junín necesita medicina. Más presupuesto. Señor, estamos mal todos. No lo maltratan a los ciudadanos. Estoy toseando, señor, estoy mal. Policía.
Y yo no sé qué voy a hacer, weón. Sí, yo ya me voy a sacar la prueba, weón. Me dice que salí positivo, pero yo no sé si será verdad o será mentira. No, pero no tengo ningún síntoma, chavo, no tengo nada. Claro. No sé qué voy a hacer, weón. Ya. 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 Ya, cholo. Entonces, ¿cuándo vienes a verme? ¿Ah? Ya. Ya. Ajá. Sí, weón. Ya. Claro. Está bien, entonces te espero, pues. ¿Me visitas? Ya. Échalo. Bueno, gente, llegamos a la parte final de este videazo, mi hermano. Hemos hecho unas cuantas bromitas allá en el Parque Guadamarca y acá también en la Plaza Constitución, pero parece que la gente no tiene miedo. No tiene miedo, ¿no? Pero no tiene miedo la gente, pues. Bueno, gente, espero que haya sido de su agrado. Ahí está. ¿Qué más tiene que decir hoy, Lápiz? Lápiz. Habla nomás. Bueno, gente, hemos llegado al final de este video, así que no olviden suscribirse y activar la campanita de notificaciones cuando subamos un video nuevo. Pues, ¿por qué te vas? ¿Por qué te vas? Me jala la música, mi hermano. No olviden darle like. Y si le dan like, coméntenos en los comentarios que creen que hagamos la segunda parte de este video. Obvio, mucho mejor y con una broma más exagerada. Bueno, nosotros fuimos El Clan Huancayo.